Alah gaeknyo, Li. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iko kalabiahannyo, guys. Walaupun sakali satahun bana channel ko datang kamari ko, kalau assalamualaikum, yo kasadonyo lah manjawek. Kalau tampek lain, guys, ko lah mati sabalun kasadonyo. Alhamdulillah, tibo-tibo. Yo, nan partamo, salamaik datang dulu kapado mamak-mamak, dunsanak-dunsanak kami nan lah tibo, nan lah malangkahkan kaki, maayunkan tangan, datang bagurau saluang klasik samalam suntuak pado malam ko kini. Yo, dalam rangka mampararik tali silaturahmi sasamo kito badunsanak, dan sasamo kito nan pacik do gurau saluang jo dendang nan lah tibo. Yo, ambo sampaikan salamaik datang dunsanak kami kasadonyo. Dan baitu juo rombongan dari USA, urang Sungayang asli nan lah tibo. Jadi, nan tibo malam kini ko nyo wali, nan aslinyo sajo, nan palsu batinggakan. Yo, kalau dicaliak dipandang-pandang pado malam ko, ko lumayan raminyo kito. Mamak-mamak dunsanak kami. Mungkin ko indak tasabuikkan namo ciek-ciek, ko indak taimbaukan gala surang-surang. Samonyo kanai bak manyasah, samonyo latah bak manunduak. Di lahia samo mandanga, di batin samo taimbau. Salam kapado mamak kami nan basamo, salamaik bagurau samalam suntuak. Kan ndak mungkin tasabuiknyo wali. Kalau manyabuikkan namo jo gala ciek-ciek, jam 12 baru siang induak kalua. Iyo, nan jan basuo nan baitu, sabalun acara gurau saluang kito muloi. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakkan kapalo nan satu, maaf dimintak banyak-banyak. Rila dipohonkan sagadang-gadangnyo, baangkat sabab dek baitu. Manusia kan basipat khilaf, Allah Ta'ala basipat kadim. Bibia lah jaleh tabapaga, lidah lah nyato tabatulang. Jan pang ko kami tasabuik di nan salah, bakato ko indak tibo di nan bana. Manabang ko indak tibo di pangka, manjuluak ko indak tibo di buah. Ko indak di barih nan tapaik, mak ko indak tarasuak manjariau. Ko indak di lahia lakek atok, nan baumpamo urang mangaji. Di dalam Quran 30, di sinan barih nan jo nitiak, barih jo nitiak ko batuka. Barih di ateh kok takabawahkan, di bawah kok takatehkan, tasadik tabaok lalui, ligamnyo tabaok rendong, yo usah manjadi ubek bunyi. Sababkan baa di baitu, tipak ka diri badan ambo. Nan baumpamo rabuang jo lomang batuik, gurekkan alun mancakam tanah, tungguakkan alun bagumpa gadang. Kok tinggi tabaok di rueh, kok gadang tabaok di ukua, limbak nan daripado itu. Nan baumpamo biduak ketek nan jorong sudah, balayia di tapi-tapi, ka tangah takuik di galombang, ka pulau garik dek buayo. Tapi tagah baalah mangatokan, dek muatan alah tamuek, tapaso balayia jo iman taguah. Jan pang ko oleng biduak di tangan, jo doa mamak dunsanak biduak kasumbangan. Limbak nan daripado itu, mulo limbai wang ka ditanam satitiak, ujan dari langik tibo di bumi manjadi sumua. Sumua nan balun bamuaro, tapian nan balun basarasah, talago nan balun baulakan. Dek lamo bakalamo, abih musim sampai wakatu, abih tahun sampai hajarat, tibo wakatu iko kini. Tibo wakatu iko kini, ari kan lai banamo baiak, kutiko kan lai banamo elok. Ari elok kutiko baiak, angin tanang ombak salasai, ujan taduah badai pun ilang. Lah sarancak biduak kito layiakan. Jan pang ko tak jadi kito balayia, mungkin ka labuak sampan di tapian, pulau mananti ko arok sajo. Iyo nan jan basuo nan baitu, malam nan jan babi minyak, siang nan jan babi hari. Kito ansua-ansua sajo basilambek. Insya Allah, mudah-mudahan salamaik biduak ka subarang basamo grup Saluang Klasik pado malam iko kini. Iyo nan kamari talang saruih pado malam ko, tantu indak asiang lai, dari PK Sutan Rajo Indah, asa dari Pariangan lah tagadai bana ka Batu Palangau. Ditabuih raso indak mungkin lah rugi urang manabuihnyo. Jadi ibaratnyo kapak buruak tagadai bana. Baitu juo nan ka barendang, baiak dari Luak Musuh Payakumbuah subarang aia bana. Dan baitu pulo, Kak Emna dari Putiah, basi Luak Musuh Payakumbuah. Baitu juo Nepi dari Cingkariang Luak Agam. Jadi kalau dicaliak malam kini ko pas bana di tigo luak ko. Ado di Agam, ado Batu Sangka, ado Luak Musuh Payakumbuah. Lah langkok kanok malam kini ko lah tungku tigo sajalangan bana. Yo ka calak-calak ka ganti asah, ka cimpuang pamenan mandi. Manjalang ado parmintaan lagu mamak sarato dunsanak ambo dayakan, nan biaso dulu maendah. Simpang ampek di simpang canduang, sasimpang jalan ka Bukiktinggi, di maendah ambuihlah saluang, Singgalang induak kito lagi. Kalau urang siko ndak paralu kenal bana. Minta maaf kami banyanyi, yo mak, pado dunsanak kasadonyo lai. Sadonyo alai, kini manyo, kini nyo, kini alai, Dipapanjang lagu Singgalang Induak, 50 taun lagu dipapanjang. Yang partamo, mangucapkan selamat datang dan selamat baburak samalam suntuak kapado saluruh mamak dunsanak kami nan basamo. Ucapan tarimo kasih dari nyo wali nagari kapado mamak dunsanak kami nan basamo, nan lah malangkahkan kaki, maayunkan tangan, datang baburak pado malam ko kini. Ka lapau kito ka lapau, ka lapau kito maminum kopi, bagurau kito samo bagurau, kito pararek tali silaturahmi. Dipapanjang 50.000 lai dari nyo wali nagari Batipuah bana. Kito naiakkan ka lagu nan partamo, kito naiakkan ka Haro Lamo dulu, sampai nan lagu Khalifah Pasiang, baru lagu nan partamo, Kandak Tariku SK. Rombongan generasi barambai, urang nan isi kuasa manawa, kuasa manawa di Padinan masalah batuai hati, urang di manggil pulo, manggil pulo ragu, ragu. Samalam ai urang baundang, tuan di balai, oi batampek, oi batampek, di ma, di ma. Kok ado kabek nan maranggang, tuan oi di parik ma, oi samalam, oi samalam, oi di ma, di ma. Lai datang dakek Rajo Jawa, wai Haji, lai babuah samalam, samalam ko di ma, di ma. Bialah bana nak basawa, wai Tuan, alah, alah, Tuan, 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 Lai rami datang paguran, buekan kandak malam kini. Untuang dek lai bakarang pulang, dilendo diak patang pagi, di mana di mana Tuhan lai. Oi, salalu pandai madarai, lai bapadi waladam sajo. Oi, salalu bacarai-carai malam, lai barati sanang sajo daji, di mana di banyu nan kaduang. Dari Haji Sek, rombongan USA Laguna Riko di Papanjang, baulanglah pantun amai sabanta ko baliak. Kalau mandanga pantun amai nan sabanta ko, takana raso wakatu amai masih ingat di dulu bagurau. Tapi indak barubah sabagai dia. Oh, tadi saya. Oh, dari Haji Sek, Laguna Riko di Papanjang, sinan pulo dulu, batanyo pulo ka Mak Lawik. Mak Lawik di ma ko salah dari Mak Lawik? Tibo di siko bako ndak kenal bana jo Haji Sek. Tibo di suah tumbuah akrab bana gitu. Tibo di siko bako ndak kenal sajo lai. Bana sajo. Dek Amak Lawik lai datang, tapi dek pungguang niat Tuannyo. Baganti panarang nan ilang, batu nan lamo tampak juo, di ma lagi manyo nan kaduo. Ado pasan dari saudara. Jawek lah tanyo di siko ndak kenal, di suatu pun apa akrab bana. Dari Mak Lawik kato bajawek, bapasan ka Haji Sek. Sabana lupo Mak Lawik malam kini ko, bukan sangajo malupokan. Tapi dek mancaliak nan rancak-rancak, kamek-kamek macam iko, baa lupo sajo Mak Lawik lai. Ndak kana jo Haji, ndak kamek, ndak kana lai. Kalau dibaco nan rancak-rancak ko Mak Lawik, rancaklah di suatu ko lai. Bisa Mak Lawik bagoyang kan. Mangecek Mak Lawik tu itu. Kalau jadi iko, wajib bagoyang, tingga awak je. Dek Amak Lawik lai datang, jodoh malam sairiangnyo. Baganti panarang nan ilang, batu nan lamo di mato juo, rusak den dinyo, ka den dinyo. Ya, sebelum kita raikan ka lagu nan partamo, kandak dari paguruan USA, masih lagu Singgalang ciek dulu. Ko panarakan dari Makati ka Tinjau Bana. Lagu digelek ka Singgalang Parak Limo. Mangucapkan salamaik bagurasa malam suntuak kapado dunsanak kami nan basamo nan lai tibo. Indak basimbak di basisiah, indak bainggo jo babateh. Salam dari Makati ka Tinjau kasadonyo. Ka Singgalang Padang Limau kito dulu. Baru lagu nan partamo, Kandak di Utusan.